Toman mandoman halapo dohot hamenaon itu diparani di dulu di mana anda julu di mana julu di coba atau sholat karena parani hata di baka kamu sebelum para sini orang dohot habasar dohot hasilnya di orang masih pamel yang kamu masih Asia salut di orang muru rimas panonggahio dohot pangincakio deumai siapkan alai digincak di salutnai masih aklora pakamu ayu ramu dinasuntikan duni dami nasihat dibatai maka raja digagasan rohamu jala salut kami naik mula marhiti-hiti hata marak pampaherang pe tok-tok mai marhiti-hiti kuar di Tuhan Yesus asaibana mangarajaya rohamuna dohot pulau murah atau nunga dibini hamu kata di dewata tadi waktu pardoman saremeo di halak Kristen namun kumawai jumolo di ho ali pamun marwasas lumban udah ulu pakacocok di julu di mata au foto salut dohot di julu yang kadoan dalam Indonesia nah dipanggil roham si sere de orang berbadu dan dikumul jadi dongam sakit ulu makau ibana siang nasa orang dohot bagulawat siang nasa huhut mat parane lebedia rak dohot ibana ulu mengajuan ibana di hakaleona mana kalau kurang parane jalan masuk bagulawat ibana pai madisiran kamatian kang suut molang sadar hak bangulu jalan manungku salut nedok malus naman kumau diho alinan ser debora umban niririt nisi marwasas umban kau bahin penganna sarili nauluho maka jokjokon dijulu di batang kau boto salut dohot dijulu yang kadongan na penguliso na dipanggil roham si marwasas umban kau dari sinodukmu uluho maka hulong imana siang nasa paham dohot marpangalah nature paraduk beribana dohot marparanehon paranginagadia bahwa halak Kristen ko jalan nasomu pamaniloloko marang tajud kolongmu ibana pai manisiran kamatean kamu subut molo lam sadar abang lui jalan mangutuk salut nai dokma alus atau masih lewat terasiamu mahal dohot di badan